Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Komunidade Pakistaun iha Timor-Leste selebra loron independénsia Pakistaun nian ba dala 74. Loron 14 fulan Agostu nu'udar loron independénsia nasaun Pakistaun nian, nune'e komunidade Pakistaun iha Timor-Leste selebra hamutuk loron independénsia ne'e, hodi hanoin fila fali Pakistaun sai nasaun independente iha loron 15 fulan Agostu tinan 1947. Reprezentante Asosiasaun Pakistaun, Sajjad Jamil hateten, komunidade Pakistaun iha Timor-Leste durante ne'e kontribui iha área alfaiate, hodi fó formasaun ba joven feto no mane iha asrama sira munisípiu Baucau. Sajjad Jamil sente orgullu tanba ho formasaun refere, to'o ohin loron joven besik 30 sai formadór iha área alfaiate. Bikin acara ini ada Merdeka punya lagu-lagu, terus kita punya Community Association of Pakistanis, kita buat apa di sini, kita rencana apa mau bikin di sini, itu semua kita jelaskan. Terus kita punya negara, kita kasih lihat lagu-lagu untuk kita punya negara punya tempat visitor, supaya ada orang yang tertarik, ada, kalau siapa yang lihat, siapa yang tahu, dia mengerti ada negara Pakistan bagaimana, terus negara Pakistan punya culture bagaimana, itu yang kita kasih, kita punya lagu-lagu, kita punya dansa, itu semua kita buatkan di sini untuk supaya dunia tahu untuk kultura Pakistan. Lebih banyak Pakistan di sini, orang Pakistan di sini itu tailor, jahit pakaian, fashion designer. Itu kita setiap tahun hampir 20 sampai 30 perempuan, cewek dari gereja, sekolah gereja dari Baucau, kita training untuk mereka. Setiap tahun ini hampir 20-30 orang. Mereka sekarang, mereka ada yang kerja sama kita juga, ada yang bikin bisnis sendiri juga, ada yang kerja di rumah juga, ada yang sudah jadi guru di gereja juga. Maksudnya ini yang kita happy sekali kalau kita contribute ini untuk Timor Leste. Terus kita nanti ada rencana, kita punya ada expert, orang yang kita punya ahli untuk agrikultura juga ada, untuk IT juga ada, untuk finance juga ada. Itu kita ada rencana, kita nanti mau bikin program-program untuk training. Komunidade Pakistaun iha Timor-Leste selebra loron importante ne'e ho atividade dansa kulturál Pakistaun, kanta no seluk tan. Daudaun ne'e komunidade Pakistaun ne'ebé hela iha Timor-Leste besik 40. Almeida dos Santos, Benvinda Ximenes, GMN.